Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Туннэ иворъёсын сюжетамы. Мадонна, Джоконда, Марселла — со тодмо портретъёсысь тусбуйёс яке тодмо адямиос ӧвӧл, скалъёс. Кизнер ёросысь «Новый путь» возёсысь сыӵе нимъёсын скалъёссы йӧлзэс но бусьтыр сёто. 2 миллионлэсь ятыр коньдон висъямын туэ Якшур-Бӧдья ёросысь нылпиослэсь гужем каникулъёссэс радъянлы. Оглом 900 пала пиналъёс шутэтскозы но тазалыксэс юнматозы. Семья но выжы кусыпъёсын герӟаськем йылолъёслы сӥземын вал финн-угор калыкъёслэн «Воршуд» фестивальзы. Ужрадэ пыриськизы Удмуртиысь но мукет улосвылъёсысь 40-лэсь трос коллективъёс. Удмуртиын юон вулэсь чылкытлыксэ будэтонъя программа дасяны кулэ. Со сярысь туннэ элькун кивалтӥсьёсын ортчем кенешонын вераз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Со вазиськиз та ужпумъя кыл кутӥсь ведомстволэн кивалтӥсьёссылы нимысьтыз план кылдытон сярысь куронэн. Юон вуэн герӟаськем югдур туннэ унояз муниципал кылдытэтъёсын лэчыт. Куд-ог гуртъёсын ву сётон гумыос, скважинаос понна кыл кутӥсьёс но ӧвӧл. Соин ик дезинфекция ужрадъёс, тупатъян-выльдон ужъёс уг нуисько. Кызьы пусъемын вал кенешонын, та дыре тужгес лэчыт югдур Балезино каргуртын. Отын улӥсьёс ву юо Чупчи шурысь. Нимысьтыз скважинаос отын ӧвӧл, нош Чупчилэн ӧрез арысь аре лазегоме, ву кырсьоме. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв АвтоВАЗлэн кивалтӥсеныз Николя Морен пумиськылӥз. Автомобиль поттонъя компанилэн выль президентэз шаерамы вуылӥз Ижкарысь автозаводлэн ужаменыз тодматскон вылысь. Кивалтӥсьёс автозаводлэн цехъёстӥз ортчизы, югдурен тодматскизы, предприятилэн азьланез сярысь вераськизы. Николя Мор бадӟым дунъет сётӥз «Лада Веста» проектлы. Кӧня ке толэзь ӵоже ини та автомобиль тужгес но басьтоноосыз пӧлын лыдъяське. Соин ик та ӵектосэз паськытатыны, экспортэ келяны чакламын. Кун Кенешын бырись гуртъёсысь музъемез дунтэк сётон сярысь катӵектос дасяське. Соя тэк кыллись музъемъёсты 6 арлы нимаз кузёослы но фермеръёслы ужаны сётыны быгатозы. Та выллем катъёс туннэ Россиысь 15 улосъёсын быдэсъясько ини. Улон возьматэ: таӵе ужан амал гуртъёсты быронлэсь утьыны, адямиослы уж сётыны юрттэ. Катын ик пусъемын луоз, кытын но кыӵе ёросъёсын музъемез дунтэк басьтыны луоз, но со список пыр-поч лэсьтэмын луыны кулэ, дэмла элькунысь ваньбур кусыпъёсъя министерство. Ёросъёсты сяна, оло гуртъёслэсь нимъёссэс но пусйыны кулэ луоз, со йыртэман учыръёсты алыны юрттоз. Со сяна, чурытэсь куронъёс пуктоно музъемез басьтыны но со вылын ужаны быгатӥсь муртъёс азе, лыдъяло депутатъёс. Тани бесплатно сётыны кутскизы ке, всё-таки гуртын адями марымгес кыле, всё равно бергес кыле, со тодса но вуттэ, информация но бергес тодса кыле, а городской адями вазьгес тодэ, и пока гурт калык малпаське на, городскойёс уже басьто, участок быре. Соин ик информировать кароно со поселениослы, зол ужан ке, администрациослы районной. И, конечно, учкыны кулэ, тӥни со списокез умой-умой. Мадонна, Джоконда, Марселла — со тодмо портретъёсысь тусбуйёс яке тодмо адямиос ӧвӧл, скалъёс. Кизнер ёросысь «Новый путь» возёсысь кысконо скалъёссылэн сыӵе нимъёссы. Чебер нимын пудо йӧлзэ но бусьтыр сётэ. Вичурка гуртэ вуылӥз Юргис Алексеев. Скалъёслы нимъёс тыре возёсысь валтӥсь зоотехник дояркаосын кенешыса. Сурантэм вылысь одӥг аре вордскем скалъёслэн нимъёссы одӥг букваен кутско. Озьы уж капчиенгес радъяське, нимъёссы чебересь, пӧртэмесь но сямъёссы но одӥг кадесь ӧвӧл. Вань пуаз огшорыез но, сыӵеез но, таӵеез но вань. Туж ӟечез но вань, огшорыезгес но вань. Сямзыя? Сямзыя. Характерзэс возьмато. Ма, ӟеч карысагес турттӥськом, всяко луэ. Валало. Вало. Ӟеч каремез вало туж. «Новый путь» возёсын мадоннаоссэс монокормен сюдо. Одӥг выллем сиён ар ӵоже тросэн ваньбур поттыны луонлык сётэ. Гужем вуэмен сиёназы вож турын ватсало на. Али пыртӥськом, силосэн сюдӥськом, турым, кӧс турымен и зелёнка, а зелёнкае мынэ люцерна, клевер. Возёсын 1000-лэсь уно сюро таза пудозы, отысь 300-лэсь ятырез кысконо скалъёс, йӧлзы трос люкаське. Элькунмыя котькуд скаллы быдэ шорлыдын басьтэм йӧллэсь ог 4 килограммлы тросгес. Одӥг но ӝыны йӧл кыскиськом на корову, кыскиськом на 23 литра, но усиз ини, мошкара туж влиять кариз. Скалъёсмес обрабатывать карим ини мошкараез. Али уг люкеты ни? Али сыӵе ӧвӧл ни, ну, малпаськом, что чуть-чуть добавим. Котькуд скаллэсь кыскем йӧл вылӥын возиське ке, табере возёсын огъя кыскем йӧллэсь мындалзэ ӝутон сярысь но малпасько. Со понна матысь дыре выль гид ӝутыны чакламын. Ферма интыяськоз вужез интые, со туннэ сэрттэмын ни. 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кыскон программая туэ 6 сюрс пудо йырлы скал гидъёс пуктэмын луозы, вуоно арын 10,5 сюрс йырлы. Гурт предприятиослы со понна субсидиос висъясько. Субсидилэн быдӟалаез выль ферма лэсьтыку одӥг пудолы 50 сюрс манет, нош вуж гидэз тупатӥсьёс 35 сюрс манет басьтозы. Со сяна, быдэн 10 сюрс манетэн юрттэт сётӥськоз пудо йырзэс будэтымтэослы но. Субсидиослэн оглом быдӟалазы 200 миллион манет. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 2 миллионлэсь ятыр коньдон висъямын туэ Якшур-Бӧдья ёросысь нылпиослэсь гужем каникулъёссэс радъянлы. Оглом 900 пала пиналъёс шутэтскозы но тазалыксэс юнматозы. Со сяна, бадӟым классъёсын дышетскисьёслы коньдон поттыны луонлык кылдытэмын. Егитъёс 11 интыын ужалозы. Якшур-Бӧдья ёросысь вань школаосын но ватсаса тодон-валан сётонъя центръёсын нуназе ужась лагерьёс радъямын. Озьы ик ёросысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтысь уксё висъяськемен куинь нылпи садысь 80 пала пиналъёслы дунтэк шутэтскыны луонлык кылдӥз. Ял карем сяна, ёросысь егитъёслэн коньдон поттыны луонлыксы вань. Физкультураен дышетӥсьёсын кивалтэмъя ӝытъёсы июне ужалозы на 11 спортивной площадкаос. Татын 15 пиналъёс вожатой луыса ужалозы, дун басьтозы. 76 сюрс манет висъямын та ужрадлы. 6,5-ысен 15 аресозь нылпиослы чаклам шутэтскон лагерь Чур школаын кыкетӥ арнязэ ужа ини. Лагерьлэн вылӥ ужпумез — тазалыксэс юнматон, творчествозэс азинтон. Милям школамылы висъямын 120 путёвка, кытчы пырисько 40 спортсменъёс спортшкола огазеяськонысь, 20 путёвка дунтэмен сётэмын социальной дурбасьтон отделэн. Ну, пӧртэм кружокъёсы ветлозы, трос выль шудонъёс тодозы. Сильверез кыдатонлы сӥзем нуналъёс толэзь ӵоже кыстӥськозы. Бӧрысь кык гужем толэзьёсы Якшур-Бӧдья ёросысь нылъёс но пиос кар сьӧр лагерьёсын шутэтскыны быгатозы на. Светлана Конникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Семья но выжыкусыпъёсын герӟаськем йылолъёслы сӥземын вал финн-угор калыкъёслэн сизьыметӥез воршуд фестивальзы. Ужрадэ пыриськизы Удмуртиысь, Пермь шаерысь, Киров улосысь но Татарстанысь 40-лэсь трос фольклор коллективъёс. Пермысь «Ӟульӟанка» кырӟась бурдо ансамбль фестивале нырысьсэ пыриськиз. Арлыдоос кадь коми-пермяк калык сюан гуръёсты нокин уг быдэсты, нош Подшивалысь «Марӟан» ансамбль котькуд воршудлэн куноосыз луо ини. Учком, адӟом, кин мар возьматыны быгатэ, марзэ выльзэ. Ми асьмеды возьматыны мед быгатом умой. Соин лыктӥмы. Туж шумпотыса возьмаськом та воршуд фестивалез. Чорто ке, ещё лыктысагес лыктӥськом на. Парклэн сцена вылаз концерт тодматскон сяна шулдыр сюан бадӟым ужрад ортчиз. Нылэз сюанлы дасянысен выль кен лутозяз адӟыны луиз. Котькуд фольклор коллектив паймытӥз учкисез вашкала сям-йылолэн. Сюан шулдыр пӧрмиз. Ну, ваньзэ сцена вылын уд возьматы фольклорен. А тани сюанъёсын туж тунсыкоез луэ, куке сектало атасэз. Пурысьтам бекче поттӥськом ми, берекет карком, собере сцена вылэ но потком додие пуксьыса. Мар калык дасям вылэм, со уродэз ноку но ӧй вал, со умой гинэ, и ваньмыз мед кылёз, со азьланяз но улонэ мед вамыштоз. Воршуд фестиваль берыктэ асьмеды выжыосамы учкыны, пӧртэм калыклэсь сям-йылолъёссэ чакланы-адӟыны, узырлыкез егитъёс пӧлы вӧлмытыны. Паймымон но тунсыко мыным потэ, кыӵе костюмъёссы адямиослэн, кызьы верасько. Калык культура уз быры шуыса, калык культура тазьы вӧлдӥськоз и та фестиваль пыр. Фестивальлэн емышез — калык творчествоя элькун юртысь ӧнерчиослэн ужзы, сюан сям-йылолъёслы сӥзем диск. Котькуд коллективлы со сётэмын вал ужрадлэн пумаз. Валентина Русаева, Ольга Фархутдинова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дано кылбурчилэн Александр Сергеевич Пушкинлэн вордскем нуналызлы сӥзьыса туннэ Ижкарын лыдӟиськон час ортчиз. Дано классиклэсь творчествозэ гажасьёс дышетскем кочышлэн синпелетэз доры люкаськылӥзы. Александр Сергеевич Пушкинлэн вордскем нуналаз нимысьтыз ужрадъёс ортчытон Ижкарын сяме пыӵаз ини. Туэ сое кылбурчилэн произведениысьтыз персонажлы визьмо кочышлы памятник дорын радъяны малпазы. Тодмо адямиос, тодосчиос, кылбурчиос, крезьгурасьёс дано классиклэн произведениысьтыз люкетъёссэ лыдӟизы. Москваын туннэ «Красная площадь» нимо кыкетӥез книга фестиваль ужзэ йылпумъяз. Со улсын культура но наука удысъёсысь тодмо адямиосын пумиськонъёс, пӧртэм концертъёс но спектакльёс радъяськылӥзы. Валтӥсь интыын — книга. Татын тодматскыны луиз Россиысь 400-лэсь ятыр издательствоослэн ог 100 сюрс пумо книгаосынызы. Туэ нырысьсэ та фестивале «Удмуртия» книга поттонни пыриськиз. Туж тунсыко, куке Россиысь мукет регионъёсысь ӟуч калык окто удмурт книгаосты. Соиз мыным воксё паймымон но и шумпотымон но потӥз. Тани, кылсярысь, Виталий Акбаевлэсь «Чечен тэркы» книгазэ, со веросъёсын бадӟым книга, басьтӥз ӟуч адями, мынам пе удмурт кылэз валаме потэ, дышетэме потэ. Вӧзаз басьтӥз на удмурт-ӟуч кыллюкам, собере удмурт-ӟуч разговорник. Удмурт делегация вал удмурт дӥсьёсын, соин ик вань телекамераос милемыз синйылтытэк ӧз кошкы. Лыдӟиськисьёслэн лыдзы кулэсмиз шуо ке но, со туж ик шонер ӧвӧл, пусъё ӧнерчиос. Лыдӟиськыны яратӥсьёс чеберлыко литератураен мукет амалъёс пыр тодматско. Туннэ Удмуртиын 540-лэсь уно библиотекаос. Библиотека азьвыл сямен ик тодон-валан сётонъя центр луэ. Лыдӟиськисьёсты кыскон понна та удысын тыршисьёс туала улонлэсь куронъёссэ лыдэ басьтыса ужало. Тани асьмелэн Удмурт Элькунысь йӧскалык библиотекаын туж трос интернет, сыӵе сӧзнэтын ини вераны кулэ, тани туж бадӟым туннэ нуналлы электрон библиотека, 25 сюрс документлэсь отын трос ини туннэ нуналлы уж кагаз. И вот мон малпасько, со, наверно, со лэсьтэ пӧртэм-пӧртэм сайтъёсты, кылсярысь, тани туж тодмо ини туннэ нуналлы сыӵе удмурт культуралы сӥзем «Воршуд» сайт. Вот озьы, наверно, каллен тыршиськом вамыштыны улонлэн куронъёсызлы тупаса. Гуртоос гужем спорт шудонъёслы дасясько. Та нуналъёсы Пичи Пурга черкогуртэ ёросъёсысь лаптаен шудӥсьёс люкаськылӥзы. Элькун вожвылъяськонэ пыриськон вылысь ӵошатскизы. Лаптаен шудон выльысен паськыт вӧлмыны ӧдъяз. Куронъёсыз капчи: тупе шукконо но бызёно. Валтӥсез пӧртэмлыкез: соин котькыӵе куазен, котькыӵе вакытэ шудыны луэ: урамын, бусын яке спортзалын. Капчиеныз но лапта калыкен огез яратымон вожвылъяськонэз луэ. Элькунысь лаптаен шудӥсьёс Россия ӵошатсконъёсы но пыриськыло. Быгатонлыкъёссыя урод чотын ӧвӧл. Та спорт амал Удмуртиын арысь аре азинске. Люкаськизы куать команда мужской и укмыс команда женскиез. Ну, сое учкыса, можно шуыны, кышноослэн туэ лаптазы, видимо, золгес развиваться кариське. Ну, кыӵе мужской командаос шудыло вал зол, соос ик татчы лыктылэмын. Пичи Пургалэн спортсменъёс куинь нунал ӵоже кужымзэс мертазы. Та амалъя арысь аре асьсэдыз умоен возьмато эграос, ӵемысь соос вормисьёс но луо. Лапта туж умой шудон, туж яра милем, соперникъёс золэсь. Каждый шудонэ потӥськом финальный кадь. Игра команда котьку но нырысетӥ инты вал, зол команда. Туэ но потомы шуыса малпаськом, нырысетӥ инты понна гинэ. Пичи Пургалэн ортчем вожвылъяськон спорт шудонъёсы пыриськон понна нырысетӥез быръён люкетэз луэ, кыкетӥез ортчоз Дэбесын. Тужгес устоосыз командаос пумиськозы Сарапул ёросын. Пӧсьтолэзе Сигаево черкогуртын элькун гурт шудонъёс ортчозы. Александр Бекузин, Марина Азябина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.